Маңғыстау облысы Баутина теңіз айлағында шоғырланған теңізшілер де дауыс берді. Салтанатты формадағы жігіттер сайлау учаскесіне әскери тәртіппен сап түзеп кірді. Олар Каспийдің солтүстігінде жауынгерлік кемелерде кезекшілік етеді. Қатарымызда мерзімді қызметтегі әскери қызметшілер мен матростар бар. Сайлауға қатысу әскери теңізшілерге өте маңызды шара деп есептейміз. Себебі біз отан қорғаудамыз. Жалпы сайлауға қатысу әр адамның парызы деп ойлаймыз. Біз өзіміздің болашағымыз үшін дауыс бердік.